Norok oro tamni bagwi phailai? Tiprajwk rok to oro kwbangma nukha. Chwng Tripura rajyo o 10,323 ni je issue, kunu kwtal issue ya. Norok joto sangbadik rok, joto channel ni hoito no sai manbaina, tabuk onek kwcham issue no. Kintu bigoto sorkar chini problem a jora bo chini solution wng maliya, wngtwi wngtwi kong thangkha, hwnkhe tabukni je sorkarni thani chini je asa, je protisruti rwmani mote wngjakya, tabukbo chini 10,323 ni kunu solution wngwi maya kho. A karone no chwng bibhinno somoy bibhinno jaga chini dhorna, nini ko andolon wnglaikha, cholikha. Kintu tabuk porjonto kunu solution chwng maya kho, last porjonto chwng oro ma achuklaikha. Tini bai sal bwswk wngwi tong? Ha? Koi din wngkha oro je sitting demonstration? Tini ko 10 din choli tongo. Hwnkhe hapangni phaising twi khe kebo malaina da phaikha ba kok sana ro? Emne khai ko tini ko dosom dino chini je gonodhorna, oro chini pura Tripura basini kaham sara phaikha. Chini ko dak tohobilo bibhinno songstha ni hoite shuru kore jotono ikoni sahajjo kaham khaino phai tongo, mane suja kok Tripura basini sara tongo, jonogonni support chwng manwi tongo, kintu chini je sorkar, sorkarni kunu chini sontushjonok, chini bwkha methepna moto response chwng tabuk phano maya kho. Aboni bagwi chwng tabuk phano oro nangwi tongkho, maya sak chwng tongnai. Jatini bagwi chini chwng jokhon chakri mano, a jorao chini je qualification oro jotono sikkito, kebo to jali certificate to sikkito ya, jotono sikkito. A jorao chwng je kosto khe porasona khlai phaimani, chwng Tiprasa rok prai jotono saimano je chwng kunu aswk hi-fi nokni borok ya, chwng kosto khe poriwi no chwng aswk jora twi kok khe phaimani. A jaga chini obo hai chwng jodi saimankha khe o jaga o aswk problem tongo, o chakri o khe chwng a jora khe hap glak khamu. Chwng bibhinno eko o habwi tamo hinjak kaham khe chakri se khai tong khamu. Chwng sikha doptor no 10 bosor, 7 bosor kebo time rwkha. Chini sikha doptor ni upor chwng aswk khe time rwmani pore, tabuk chwng o jora o phaiwi, aswk 10 bosor pore phaiwi, chwng o ikorok bai, sikla rok bai, fresh sikla rok bai interview ba porikha, interview porikha o asugwi, likhito porikha o asugwi chwng pass khaiwi nongkhor da mano, oro to swabhabik, swkamo chini oro no twi iko ta dabi mani nai maya ta. Na, sorkar chesta khaikhe khaimano, sorkarni upor joto kichu. Tamo hwnwi ba, chini 10,323 ni bisingo 462 jon ni se chakri thango. Bongni upre se case tongmani. Same tabuk iko bisi din ya ko koyek din age bo iko 12 science ni, 2012 ni science teacher ni bo char jon ni se chakri thango, hwnkhe a jaga chwng bo chini bo same iko ono kwlaio, hwnkhe chini bo 462 jon ni thana kwlaio. Hwnkhe o jaga sorkar ichha khai khe chwngno chini bagwi khai mano, chwngno agini jaga no tonwi bo mano. Othocho borok chini olo se chakri, same policy o. Hwnkhe chini tamo oporadh, chini loge onnai wngwi tongkha. A onnai ni birudde no chini o lorai tabuk. Chwngno najyo bichar nango. Tumung hapang phaiya wngkha khe norokni next podokhep tamo wngnai? Chwng oro nogo thangwi bo chini to kunu, chwng kunu khai chanani moto obostha o kwrwi. Chwng boroncho oro tongkhai, oro borok jodi khiklai tongkhai, solution khaiya khe chwng oro no kwlai tongnai, kintu chwng chakri maya se chwng oro ni ponliya. Khe guli rwthung, swprak na khai swprak thung, kintu chwng chini chakri twi no oro ni nongkhornai. Bukhukni mung khe? Ha? Nini mung? Ani mung ko Rina Debbarma, ang ekjon graduate teacher tongmani.